Raden Dalem laeq tememandang niki. Temah amanggih bagia. Temah manggih bahagia. Tentu sekali manusia saq wah tulen-tulen mengenal dirine niki mule telindungi siq Deside Allah Taala. Ndeq jaq mule tekican kesusahan lengan dunie dateng akhirat niki. Tetep bahagia, ndeq napi bahagia lantaran materi doang. Kebahagiaan yang tidak terputus-putus adalah kebahagiaan yang batin niki sifat. Payen nire tan weruh ing diri. Baye nire tan weruhing diri. Jari sai-sai saq mule tulen-tulen ndeq taoq saq aran diri niki jaq sanget laloq siq telacur idup jari manusie. Bilang jelo tetep tesabunan, tetep tesampuan, tetep teparfuman awak saq kasar niki, laguq awak saq leq dalem ndeq tuah bae kuningaq. Ndeq tuah bae laloq persi, ndeq tuah bae laloq perhatian. Ye ampoq naraq tersusun leq dalem kalimat. Mbe ye saya, mbe diri, mbe ye dia, mbe ye aku, mbe ye kami niki. Saya, diri, dia, aku, kami. Niki, leq dalem penyebut bahase tiang pelungguh saq leq gumi Sasak niki, neq-neq kaji Allah Taala, de kaji icanin gamaq kaji keselamatan. Ye ampun tatas bahase leq papuq baloq tiang pelungguh, leq saq toaqan side, uni teniki. Leq saq lebih berpengaruh pelinggih, lamun leq bahase Arab jaq selapuq teantean. Kanak kodeq ante, nabi ante, Allah Taala ante masih. Semaiq sekat teterimaq doe sengaq kamu unit leq Allah Taala niki. Obaq pelinggih de kaji unit te. Jelap terimaq doe te. Sayaktine akeh wong kesasar. Seyaktine akeh wong kesasar. Mule setui jatin manusie kelueqan dalem keadaan kesasar. Ye ampun saq tangis laloq isiq Pangeran tiang pelungguh Baginda Rasulullah niki. Leq antare 1000 umat kaku mun araq kenaq saq araq sekeq niki. Mun araq kenaq leq antare saq 1000, mumbe toq tejaq koloq diriq tejari umat niki. Kenaq ruwet leq zahir laguq belum tentu kenaq leq batin. Kenaq te leq batin masih belum tentu tekenaq leq kegaiban niki. Nikilah saq te ngandika siq Deside Rasulullah, "Utlubal ilmi minal mahdi ilal lahdi." Tan tewajibang menuntut ilmu dari buayan sampe masuk ke liang lahat. Jangke tetoaq, jangke tejaq tate care te saq leq dalem kubur, ie jaq tepite mangkin. Ring sakeh rencanane. Ring sakeh rencanane, ite kelebet laloq isiq rencane, isiq upaq siq tekelebet laloq gawe ibadah. Andin ndeq naraq surge, andin ndeq naraq pahale, napi ndeq tejaq sembah Allah Taala. Nah niki, pegawean belum tentu kenaq saq bilang waktu niki, wah tesaq buru-buru lakoq upaq. Mu berembe tadah niaq maraq base pojot ini. Belum tentu kenaq pegawean saq bilang jelo, Allah Taala sin sembah isin peken kesenggitan. Kaq Baitullah andang laguq iniq timuq laiq angen, yen salam upaq siq lakoq terus. Niki tentu sekali peningkatan-peningkatan leq dalem ibadah niki. Cobaq saq piaq upaq niki, ye tepite, saq piaq surge, piaq bidadari, piaq pahale niki, ye teboyaq niki. Adeq saq tulen-tulen, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Leq mbe jaq taoq kamu, ye wah taoq kaku, firman Allah Taala. Mun saq mbe jaq teparan mangkin leq ragen tiang pelungguh niki. Yen sire sampun weruh, jari sai-sai saq wah nenaoq rahasien Allah Taala saq araq eleq dalem pribadinte masing-masing niki, ie teparan manusie insan kamil mukammal, ie teparan manusie saq wah mukmin niki. Setiap dengan mukmin niki pastin Islam. Setiap dengan Islam belum tentu ne mukmin. Sehingga saq aran mukmin niki ikuti sifat-sifat Allah semaksimal mungkin kance sifat-sifat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie teparan mukmin. Lamun Islam jaq sekedar besunat doang, wah Islam mun teparan araq penandaq leq KTP tepepe ndaq. Nah, Islam KTP belum tentu Islam mukmin niki. Ing jatine sarire iki. Sing sejatine serire iki, ade tepite mule kesejatian asal usul tiang pelungguh sami niki. Sehingga tiang pelungguh niki berasal daripada sirullah, nurullah, nur cahaya, Nur Muhammad, ampuq jari Adam Muhammad maraq entan tiang pelungguh sami mangkin niki. Ie wasilah-wasilah leq papuq baloq tiang pelungguh sami saq leq gumi Lombok. Ndeqn wasilah dateng seh, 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 leman terimaq wasilah. Wasilah saq sejati ade tewikanan diriqte berasal leman sirullah, nurullah, nur cahaya, Nur Muhammad, ampuq terjadi Adam Muhammad maraq entan tiang pelungguh mangkin niki. Sasat ruhing Pangeran. Ie saq pedas nyate mule entan wikanan Allah saq mule bebungkulan, Allah saq mule sebener-bener Allah niki. Lengaq lamun secare syariat maraq misal Al-Qur'an, sunnah, hadis niki, Al-Qur'an lamun tetulis leq dalem kertas niki jaq ndeq bakat siq jaminan Deside Allah Taala. Al-Qur'an saq sejati niki saq ndeq kanggo sede selama-lamane. Lamun saq tetulis leq kertas niki bareng tepade wikanan ngoneq-ngoneq muq lebung tekaken siq lenget. Mumbe Al-Qur'an firman Deside Allah Taala saq ndeq kanggo sede-sede sekadi firman niki, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa innahu lahafizun." Setui jatin aku saq piaq Qur'an. Setui jatin aku saq turunan Al-Qur'an. Wajib kepelihara Al-Qur'an sesenon. Laguq Al-Qur'an saq embe niki? Araq Al-Qur'an saq zahir, araq Al-Qur'an saq mule batin niki. Iku jatine pokon. Ie sejati-jati napi saq tepaosan, napi saq bareng-bareng tepirengan leq pengadeq-adeq pare pengelingsir tiang pelungguh sami siliq gumi Lombok saq tao telang niki, sejatine mule napi saq bareng-bareng tepirengan niki. Aje kasedih Aje kasedih ire, ndaq tebae hayalan-hayalan Allah Taala saq leq langit embih jage taoq. Allah Aliyul Azim. Allah Maha Tinggi dan Maha Agung. Ndeq napi ketinggian nike leq langit saq kembe jage. Ketinggian rahasien, keagungan rahasien Allah Taala niki. Ie saq mule pedas eleq ragen tiang pelungguh sami. Sengaq keluweq firman Deside Allah Taala saq nyatean, "La maujuda illallah." Ndeq naraq saq wajibul wujud melainken wujud Allah Taala semate-mate. Lamun tiang pelungguh niki jaq mumkinal wujud taoq, kanggo araq kanggo ndeq tiang pelungguh. Mundur ke rencana iblis. Lamun tendeq mule menyerah total leq dalem la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, bakat isiq rencane iblis. Lamun aku ndeq tulung jaq ijo nah mate, itu adalah sir khafi. Cobaan aku ndeq beng beras, mejan anak bayi. Itu adalah syirik khafi niki. Dening iblis laknat. Setui jati saq teparan iblis niki laknatullah, sehingga iblis ni bertentangan seluruh-luruh kance sifat Allah saq kance sifat Rasulullah. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Sampunan tiang pelungguh jari dengan saq benci dendem. Lamun tetep benci dendem, niki para rencana iblis, bertentangan kance sifat-sifat Allah saq kance sifat-sifat Rasulullah niki. Urir wong luhung reki puniki. Tur ire wong kaluhung iki, mule setui jati nie jari perjalanan. Ye mule sunnatullah saq baun siikuti siq para aulia. Niki adalah manusie saq luhung, manusie saq paripurna, manusie saq teparan insan kamil mukammal niki. Sayaktine pemahiling ujan. Sayaktine pumailing ujan. Angkaq leq dalem pengadeq-adeq papuq baloq tiang pelungguh sami leq gumi Lombok niki ngatret juluq entan tengaji niki. Saq wah liwat ie tepite juluq. Leman mulai leman yakhruju min baini sulbi taraib. Napi saq sugul leman sulbi amaq kance taraib inaq niki. Ie berembe warne sulbi, saq sugul leman sulbi niki, saq kance leman taraib inaq. Ie tepengaji neket eleq awak tiang pelungguh. Wadi mazi mani maq nikem saq leman amaq niki mbe taoq leq ragen tiang pelungguh, maraq nike endah saq leman inaq te. Muye berembe ruen warne kance cahaye niki. Ingsun iki atuture. Ingsun iki atuturi, mujak kecerita maih. Entan suruq rapet sebiniqan bije jari bai balon. Rahasie saq araq eleq dalem agama Islam niki. Ie ampun lime rukun Islam. Saq pertame-tame adalah syahadat. Tesaksian Allah Taala kance tesaksian Nabi Muhammad. Laguq mangkin keluwean tesahadat eleq dalem ucapan doang. Ndeq tuah saksian Allah Taala, ndeq tuah saksian Nabi Muhammad. Angkaq syahadat. Ade saq tulen-tulen maraq entan base papuq baloq tiang pelungguh sami saq teparan azimat kalimusade. Azimat kalimusade, yakni azimat kalimah syahadat niki. Ade saq tao saksian Allah Taala, ade saq bau siq tesaksian Nabi Muhammad. Mun Nabi Muhammad saq mbe jaq tesaksian? Nabi Muhammad saq leq gumi Mekah jaq wah 1400 taun lebih meninggal ni, berembe tejaq saksian? Tentu sekali Muhammad rahmatan lil alamin, Muhammad abal ruh, ie saq tepite, ie saq jaq tesaksian mangkin. Aje sira yai kiko. Aje sire yai iku, entan patah sebiniqan kance bije jari siq Raden Purwadaksirne, ndaq bae memandang ojok luah. Tafakkuri min khalqillah wala tafakkuri min ila zatillah. Berpikirlah engkau tentang apa yang dijadikan Allah, janganlah engkau berpikir tentang zat. Lamun teparan Allah Maha Tinggi leq langit saq mbe, niki hayalan doang niki. Coba terhadap kejadian, terhadap pepiaq. Angkaq segale sesuatu saq araq leq alam saq galuh niki, ye araq leq alam saq kodeq niki. Kursi, aras, lauhil mahfuz, kalam. surge, nerake, leq tiang pelungguh taoq sami. Lamun temikir ojok luah, menghayal tetipaq nike. Dire iyai aje kumami Sire yai aje kumami, ndaq bae waswisu fi sudurin nas, ndaq bae araq was-was leq dalem atim lengan bangse jin kance manusie niki. Mbe ruen bangse jin kance manusie ni saq teparan jin, pendengah saq ndeq tuah taoq mbe leman sugul. Khabar demi khabar niki. Kance bangse manusie, angkaq leq tiang pelungguh niki tepete guru isiq teguru diriqte. Ndeq bae tesaduq guru jaq jamin tiang pelungguh jaq tamaq jaq surge. Ndeq naraq guru tao tamaq murid jaq surge niki. Mbe-mbe leq tepete. Melainkan guru saq paling mursyid adalah diri kita sendiri, yakni al-jasadu baitar ruh, wa ruhu baital ana. Telalo beguru isiq teguru diriq niki. Dening durung tumeke. Dening durung tumeke, ie manusie saq maraq nike entane ndeqman kuasai sepenohne selapuq titi tate care agame niki. Ie ampoq naraq teparan telu pembagian agame, ilmu usul, ilmu tasawuf, saq kance ilmu pekih. Lamun tan teajah leq ilmu pekih, lamun tempelek isiq dengan, bales isiq jaguran. Laguq lamun leq ilmu tasawuf tetejuh muet masih niatan yai ujan. Nah, niki perbedaan antara pekih saq kance tasawuf niki. Berbeda tentu sekali dateng leman usuluddin, asal usul agame, awinan nike saq teparan akah pancer agama adalah awaludin ma'rifatullah. Ndeq naraq teparan awaludin syariat, awaludin tarekat niki. Semata-mata awaludin adalah ma'rifatullah. Jatining pangawura. Jatine pengawruh, ie tulen-tulen sejati teparan dengan saq wah mule nenaoq. Taoqn aran, taoqn ruen saq ngepian aran, mbe toq balen saq ngepian aran, muq ape jari pegawean saq ngepian aran, ie ampoq nempat syarat tebesahabat niki. Misal mangkin leq keruak tesopoq tepete manusie aran doang siq naoq. Muksin aran. Laguq ndeq tetaoq ruen, ndeq tetaoq taoq balen, ndeq taoq pegawean teparan tejogang. Muq sesambatan, dang empoh aran Muksin niki, laguq ndeq tuah taoq ruen, ndeq tuah taoq balen, ndeq tuah taoq pegawean jaq. Kance baluq kerumet masih ndeq tiniq jaq bedait niki. Maraq nike terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Rayuk ye takonan. Prayog ye takonane nyandang telalo ketuan, nyandang telalo guru niki. Adit saq tulen-tulen jari manusie, insan kamil mukammal. Adit lepas leman jaringan 1000 umat Nabi Muhammad, mun kenaq araq sekeq. Ie ampun tepecah jari 73 saq teparan umat Islam niki. Leq antare 73 niki saq paling kenaq Ahlu Sunnah wal Jamaah. Muq mbe ie mangkin saq teparan Ahlu Sunnah wal Jamaah secare zahir, secare batin, secare gaib, nyandang telalo pete niki. Harining wang tingalne ingkang kuri. Oh, gamaq ariq seninaq anak bai keselapuqan, cobaq pedasan ruen idup tingalne ing urip. Pedasan ruen idup saq mule sebener-bener idup. Lamun tiang pelungguh niki nyengken teidup-idupan mangkin niki, ye ampun manusie tiang pelungguh niki idup leq alam bemadu toq tiang pelungguh idup niki. Sengaq due doang siq tepakat. Lamun te ndeq seneng susah, wah temolah, wah terepot, araq nine, araq mame. Ye ampun teparan leq alam bemadu toq teidup, sengaq temasih idup-idupan. Ndeq teman ini idup saq tulen maraq entan Deside Allah Taala. Ye saq turas isiq para waliullah niki. Sengaq para waliullah niki ndeq naraq teparan mate ni. Firman Deside Allah Taala saq nyateang niki. Wa ma khalaqtul Iku paguru wake. Ie nyandang jaq telalu pite, ie nyandang telalu guruan. Adeq te ndaq lebur ancur eleq dalem tanaq niki tiang. Wala tahsabannal ladzina yuqatilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'u inda rabbihim wala yarzaqun. Dendeq para mate lebur, mate gero, mate loas dengan mate leq jalan Allah. Dengan no ie tetep idup tepeliharaq isiq Deside Allah Taala. Wala yarzaqun, muq rezeki ndeq terputus-putus. Nikilah tingkatan-tingkatan manusie saq tulen mengenal dirin. Ie tadiqan tisiq pare penglingsir papuq baluq tiang pelungguh sami saq leq gumi Lombok niki. Rabi nire mangke angling are. Rabi nire mangkin angeling aris. Muq sebiniqan nike araq malik jaq ketuanan niki. Sampun saq tejelasan, perkare-perkare saq bareng tepirengang bejulu baruq niki, muq araq malik jaq ketuanan isiq sebiniq ne mangkin. Singgih kenuhun sapa sira kang hamadang. Muq tunas niki sedalem-dalem isiq sebiniqan Raden Purwadaksirne, siape sire amedang? Jari sai mule saq memandang, sai saq tepandang. Sengaq tidak akan bergerak suatu bayang-bayang kalau tidak bergerak yang empunya bayang-bayang. Mbe ye bayang-bayang, mbe ye pemilik daripada bayang-bayang. Maraq entan tiang pelungguh ndeq tejaq tao beraktivitas leq segale hal, sampe ibadah sekalipun ndeq tejaq tao lamun ndeq tegeraqan siq mule ipian bayangan. Ie ampun nunas tulung tipaq Deside Allah Taala, adeq tetao sembah Allah Taala, ndaq tebae paran diriq tetao nyembah. Sengaq waktu saq azan tedengah niki, "Hayya 'alas shalah," jawaban, "La haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Bareh aku sembahyang ngene. Nah, niki. Yen tan kesandingane Mule dalem pandang memandang antara bayangan dengan yang punya bayang-bayang niki, yen nane kesandingane. Lamun dateng pade rue saq maraq tiang pelungguh, coba menganjeng leq julu lemari saq bedoe meke. Sai nie sebenar? Muq mbe asal usul sai aran, mbe toq balen, berembe care adeq saq bedait. Niki jari bukti tipaq tiang pelungguh sami niki. Misal teinget ruen bije jari saq araq eleq luar negeri, atau inaq amaq saq sampun meninggal asal teinget, pedas ruen. Laguq makaq ingetan diriq ndeq niniq ketele, ndeq niniq pedas. Ye kembeq niki. Nah, niki adalah rahasia yang terbesar niki. Ndeq niniq bau pedas isiq tegitaq diriq temesaq, aruan tegitaq dengan doang niki. Ya, tuduh marga ayo. Atuduh marga ayu, muq berembe caran temangkin ayu ade saq tulen-tulen solah. Solah leq dunie, solah leq akhirat, solah leq zahir, solah leq batin teniki dateng kegaiban ade saq tulen-tulen jari manusie saq solah. Contoh maraq entan peragayan Deside Rasulullah, angkaq Nabi Muhammad, care temaqnaq niki secare syariat, secare tarekat, hakikat dateng makrifat, tentu sekali bertingkat-tingkat makne tiang pelungguh di dalem menapiken, di dalem menyataken sai Nabi Muhammad saq sebenar, sehingga beliau itu menjadi Rasulullah. Ye ampun 10 kelainan Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kance tiang pelungguh sami niki. Alhamdulillah, di dalem pengiringan tiang pelungguh maraq entan kedua mempelai niki. Mudah-mudahan berkat tiang pelungguh saq elingan, elingan ruen pengadeq-adeq papuq baloq tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan kedua mempelai niki tekican bije jari saq soleh-solehah, berguna bagi bangsa, negara, dan agama, berguna bagi sesama manusia. Mentelah. Bojoq kirana niki. Inggih pamiarsa senamian, leq taraf kedue saq tebareng-bareng gugah kaji ruen napi saq tadian isiq pare penglingsir tiang. Napi saq bareng-bareng tepirengang leq deriki merupakan pengkajian, ndeq pengajian niki, niki adalah pengkajian. Jaq tekaji diriq sedalem-dalem leq dalem diriq niki. Muq sai tiang pelungguh sebenar. Nah, ie ampun pusake leq inaq, pusake leq amaq, pusake leq Allah. Adeq saq nyandang wikanan niki. Pandite Aboja Kirana. Jari saq tulen-tulen pandite khawas kita. Boja Kirana, jaq ne bojaq, jaq mpite ruen keadaan sejati diriq saq mule sebenar. Sengaq tiang pelungguh ndeq tuah belakoq jari mame, saq nine maraq nike endah. Maraq entan pelungguh sami leq deriki ndeq tuah belakoq lahir leq Pijot, maraq deweq masih maraq nike endah. Jari sai sebenar tiang pelungguh niki? Lengan nembe, muq kenyengken tengkembe, muq jaq tejok kembe lemaq niki? Tetan pekat den ie mangun tapang. Jari saq teparan pandite Boja Kirana niki ndeq ne pegat-pegat entan bertape, ndeq ne pegat-pegat entan berhaluat niki. Entan saq mule wikanan sedalem-dalem manusie niki mumkinal wujud, kanggo araq, kanggo ndeq. Saq wajibul wujud adalah Allah. Muhammad fardu wujud, Adam mumkinal wujud. Awinan nike ie ampoq naraq teparan sembahyang saq wajib, sembahyang saq fardu, kance sembahyang saq sunat. Telu tingkatan sembahyang niki. Mandang sarirane. Amandang sarirane. Enggaq-enggaq siq ne pedasan mure keadaan diriq. Sengaq tiang pelungguh niki adalah firman Allah. Tiang pelungguh niki adalah kerajaannya Allah. Tiang pelungguh niki adalah zat sifat asma af'alnya Allah. Muq mbe leq tejaq boyaq Allah Taala lamun ndeq leq dalem diriq te. Ye ampoq tiang matur. Bilang taun niki ribuan bahkan jutaan, ndeq naraq bae wah bedait kance ipin bale leq derike. Anyekah napsunipun. Anyegah napsuipun. Jari tetep entan saq mule ikuti. Ndeqne mele jaq bertentangan kance sipat-sipat Allah, kance sipat-sipat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anging Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq petetoq ajah tiang pelungguh gaweq lime waktu niki suahan saq 43 taun, wah saq Isra Mi'raj. Mun sendeq neman Isra Mi'raj terimaq solat saq lime waktu ni, berembe caren sembahyang Deside Rasulullah? Tentu sekali tebadaq tekene wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Kewajiban Deside Rasulullah adalah tahajud. Ndeqne pardu leq Rasulullah tahajud niki, wajib. Nah, tata cara pelaksanaan solat tahajud niki tentu sekali sangat siq terahasian. Ye ampun, para ulama berbeda pendapat. Berembe care gaweq solat tahajud niki siq Deside Rasulullah? Araq saq kene kadu syariat Ibrahim, araq saq kene kadu syariat Nabi Musa, araq saq kene kadu syariat Nabi Isa. Muq berembe care nyareat Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa laeq? Di sinilah setengah ulama berpendapat, setengah ulama berpendapat, ndeq nuah pol pendapat ulama. Ye bertentangan, bertentangan doang pendapat ulama. Maraq misal saq membatalan wuduq niki. Lamun leq Imam Syafi'i sekedar berkentuhan kulit batal wuduq. Lamun Imam Hambali bersentuhan tubuh yang membatalkan wuduq. Mum beden antare kulit saq kance tubuh niki. Niki masih leq dalem syariat. Nah, ye ampun, wuduq syariat tebatalan isiq entut niki te. Kance peneq. Laguq makaq buit saq ngentut ndeq tebisoq. Nah, niki. Nikilah wuduq syariat niki. Ada pada dubur syariat. Leq mbe taoq dubur batin? Leq belong tiang pelungguh. Due loang belong niki araq leman tame makanan kance araq leman tame napas. Jari napas tiang pelungguh niki, niki saq perlu tewikanan niki, adit saq bau gamaq tokol leq ala fi salatihim daimun. Nur pegat mangane sami. Leq dalem bertape, leq dalem berhaluat niki jaq mule ndeqne pegat-pegat entan periksaq keadaan diriq. Ye ampun teparan haluat, haluan urat tepite mangkin. Sengaq kembeq, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Rapetan agu nyere kance uat belong. Padahal uat belong tiang pelungguh neket leq belong, masih rapetan Allah Taala niki. Nah, tentu sekali Allah Taala niki bukan suatu bentuk, tetapi ada pada setiap bentuk. Niki adalah Zat yang Maha Mutlak. Sejatine wus nyata. Sejati saq pule sejati-jati urat eleq ragen tiang pelungguh niki 144 kali urat niki. Urat saq leq luah tolang kance urat saq leq dalem tolang. Awinan nike sejati lengan Al-Fatihah niki jaq 144 hurup niki. Lamun tetao berekeng, lamun tetao tembiqang niki. Awinan nike ye ampun Al-Fatihah niki tepegejuh. Araq kene makiyah, araq kene madaniyah. Sejati saq Al-Fatihah niki mule rahasie mule. Mbe taoqn terimaq Al-Fatihah siq Deside Rasulullah? Ye ampun tesebutan, "La yusihhus salata illa bil Fatihah." Ndeq neman sempurne sembahyang lamun ndeq taoq asal usul Petihe, sah sembahyang saq tetep bilang jelo, laguq teterimaq taoq belum tentu niki. Tanana kang kadulu. Tan ane kang kadulur. Mule ndeq naraq pemandangan saq lain melainken asik ngisiq mule, asik masuk tipaq pandangan tipaq Deside Allah Taala niki. Nikilah jari buaq doe iftitah tiang pelungguh saq bilang jelo. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin" niki. Nah, ye ampun taq pedasan kalimat napi saq site ucap eleq dalem doe tesembahyang niki. Mumbe tetejaq tokolan eleq seluruh anggota badan ampun telu. doa ruku, doa sujud, masih telu doang niki. Lagi yang naya ampun terjadi keluwean. Maraq entan, ndeq ne bau isiq te maknai pengandike Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Sehingga Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq ndeq nuah kurang dengan 70 entan bace istighfar. Mun tiang pelungguh cukup isiq telu kali. Telu kali lime araq 15. Mun mbe lain kekurangan. Semate-mate istighfar entan telaksanaq niki jaq 14 kali. Paling kediq. Pituq anggota salat tiang pelungguh. Kance pituq indra zahir tiang pelungguh. Ie taun tekoloq kalimat istighfar, astaghfirullahalazim. Sehingga kalimat istighfar niki ndeq tekadu tobat. Kalimat ta'ajubi unin teparan nike. Lamun saq aran tobat niki engkah gaweq, ie aran tobat. Ndeq teperijaq ucapan lamun tobat, engkah gaweq, engkah ulangi, engkah iur, ie aran dengan tobat. Ndaq saq tobat sambel niki, wah, kepanas bari boyaq anu malik. Sempunan waluye pada Sampunan walie padang. Ade nendaq bae ketele selain isiq wujud Allah Ta'ala. Allah Ta'ala khabir, maha terang. Allah Ta'ala mubin, Allah maha nyata. Jari ndeq naraq segale sesuatu jaq halangi rue keterangan Allah Ta'ala. Ndeq naraq rue segale sesuatu jaq halangi rue kepedasan Deside Allah Ta'ala. Awinan nike, Allah itu yang awal, Allah yang akhir, Allah saq zahir, Allah masih saq batin. Mun mbe zahir Allah, mbe batin Allah, mbe ye awal Allah, mun mbe akhir Allah. Ye ampoq naraq leq sipat 20 niki. Pangestune tanan kaula Gusti. Pangastune tanane kaula Gusti. Leq deriki taoq rahasia kedekatan antara zat saq kance sipat niki. Zat niki adalah Allah, Muhammad niki adalah sipat. Ie ampun teparan Muhammad Habibullah, Muhammad kekasih Allah, Muhammad Rasulullah, Muhammad ie mule taoq rahasien Allah Ta'ala niki. Jari maraq ntan nike firman Deside Allah Ta'ala tesampeang melalui malaikat Jibrail terimaq siq Nabi Muhammad, laguq tiang pelungguh saq ngucap, mun mbe taoq bede niki. Niki te jari PR tipaq tiang pelungguh sami niki. Wus karem misatullah. Wis karem maring Zatullah, muq karem leq dalem zat saq mule mutlak, zat siq mule wajib wujud, ie lain karem niki. Awinan nike ie ampun araq tersusun puji hadis bagi hadis, puji hadis bagi qadim, puji qadim bagi hadis, puji qadim bagi kadim, karem tipaq Zatullah, lamun mencapai tarapan leq dalem puji kadim bagi kadim, Allah Ta'ala ie sembah diriq. Kif anta ya Muhammad, ana bi Rabbi usalli. Tedoq kamu Muhammad, ni aku Allah saq sembahyang. Ie aje dan gurune Ie nyandang mule jaq telalo guru, telalo beguru leq saq mule idup, ndaq tebae beguru leq saq mate niki. Mun mbe kene niki tebeguru jok saq mule idup niki, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekadi sopoq pengandike leq dalem ahli tasawuf niki. Saq ngandike leq deriki, "Akhaztum ilmakum mayyitan al mayyiti wa akhazna ilmana min hayyil ladzi la yamut." Keluwean kamu pade no beguru leq dengan mate, dalem keadaan mate. Lamun aku jaq beguru kele saq idup, saq ndeq tao mate, ie leq ke beguru. Sang Pandite ie kang mangkana. Mule tuwijatin Sang Pandite kang mangkana. Angkaq berembe care temangkin adeq tiang pelungguh bisa menapiken segala yang maujud. Adeqn tampak saq mule wajibul wujud. Dendeq araqang napi saq araq niki adeq tebedait kance saq mule wajib araq. Ye ampun tiang pelungguh niki mumkinul wujud kanggo araq kanggo ndeq. Ye toq aneh saq aran manusie niki. Manusie niki sebenar ndeq araq laguq maraq idap taraq. Kenyataan jaq mule ndeq naraq sama sekali manusie. Sengaq napi? La maujuda illallah. Ndeq naraq wajibul wujud melainkan wujud Allah Ta'ala semata-mata. Nikilah siq dalem tan tebahas la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Laguq masih doang araq lamun ndeq aku tulung jaq gero noh mate meni. Ai sirek api jari niki. Kelima perkare reke. Muq mangkin sajaq tepaosan leq pengadeq-adeq pare pengelingsir tiang pelungguh sami niki araq lime perkare mangkin sajaq tebicaraq. Lime perkare niki ie saq mule tadeqan te eleq tulis kitab Perwedaksirne rue saq tao telang niki. Pandite sipat iko Semate-mate saq teparan pandite leq bahase laeq. Lamun leq bahase agama, ie teparan waliullah niki. Angkaq ie lain generasi para wali kance generasi para ulama. Ulama niki adalah warasatul anbiya. Ulama generasi penerus daripada nabi. Al aulia warasatur rasul. Lamun aulia niki generasi penerus dari para rasul. Jari berbeda nabi saq kance rasul. Rasul bau jari nabi, nabi ndeq bau jari rasul. Nikilah perbedaan antara aulia dengan para ulama niki. Tanpa lepas lepal kaping kali. Jari leq dalem napas tanapas ampas nupus tiang pelungguh niki, ie tao jaq pedas. Angkaq napas tiang pelungguh saq sugul tame niki napi unin puji sembahan. Muq berembe rue napas saq sugul tame, muq mbe bates napas tiang pelungguh saq sugul tame niki. Muq araq teparan napas saq entun taek, napas saq mengidari, napas saq mule tetep, ie ampun teparan napas tanapas ampas nupus, araq tesebutan mule leq kitab Darun Napis tao araq niki. Kaping tige merake sancang. Muq saq ketelu kali ne mangkin entan tebicaraq leq dalem kegelisahan, nerake sancang. Ndeq tejaq burung dait segale macem kesusahan, kenaq jaq seneng leq dunie niki, laguq eraq kari sekali niki. Teapik-apik leq dalem te menjalani hidup yang sementara niki. Sehingga idup tiang pelungguh mangkin niki araq semendaq gati niki. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Setui jatin kehidupan leq bawon dunie ni adalah sandiwara, adalah tipuan niki. Ping sekawan iko. Ping sekawan iku niki saq jaq tepete niki, adeq tulen-tulen bedait kance mbe saq mule teparan diri saq mule sebenar-benar. Adeq tebedait mule kance penduduk saq mule asli, saq araq leq penduduk pendateng. Ie ampun tekocapan leq deriki leq dalem firman Allah Taala, "Innani anallah." Setui jatin aku ne Allah, ndeq kamu Allah. Jari aku niki adalah raga tiang pelungguh saq paling dalem niki, ya aku. Lamun saq leq luah niki jaq kamu doang ni teparan. Seatas-atas ilmu manusia sopoq-sopoq tetep bakat siq hukum kamu. Penduduk pendatang ini adalah kamu, penduduk saq asli itu adalah aku niki. Ya ampun tesebutan khalaqal malaikatu wan nurul insan. Semata-mata saq aran malaikat ni cahaya manusia. Ya Jibrail, Mikail, Israfil, Izrail saq 10. Eleq raga tiang pelungguh taoq niki. Dendeq tehayalan malaikat Jibrail saq bedoe keletek. Hanggentan maos punika. Jari leq dalem tata cara penyembahan niki ada saq bau dalem khusyuk tawaduk niki empat perkara jaq teliwati. Ada saq teterimaq, lamun sah jaq tetep ne sah sembahyang. Ndeq naraq sembahyang ndeq sah kecuali bejumat leq jelo Minggu jaq ndeq kanggo niki. Lamun tepat waktu sah sembahyang, laguq teterimaq belum tentu. Sehingga empat dasar ndeqman teterimaq niki. Pertama-tama, la yusihas salata illa bil waqti. Ndeq neman sempurna pegawean lamun ndeq taoq asal usul waktu. Kembeq naraq perbedaan rekaat, zohor empat, magrib telu, subuh dua kali empat, be selapuq. Mun saq kedua kali, la yusihas salata illa bit takbir. Ndeq neman sempurna pegawean niki lamun ndeq taoq asal usul takbir. Coba buka Quran niki selapuqan, ndeq naraq kalimat Allahu Akbar leq derike. Buka Al-Quran saq 30 juz 114 surat, ndeq naraq kalimat Allahu Akbar. Ndeq termasuk dalam Asmaul Husna, endah. Ye siq rahasia kalimat Allahu Akbar niki. Saq ketelu kali, la yusihas salata illa bil Fatihah. Maraq nike endah lamun te ndeqman wikanan rahasian Al-Fatihah niki, lamun saq tekadu musabaqah jaq ceket tesebut niki. Laguq rahasia saq araq leq dalem ragen tiang pelungguh. Mbe kenyataan Al-Fatihah saq leq ragen tiang pelungguh niki? Saq keempat kali, la yusihas salata illa bil ma'rifatullah. Ndeq neman sempurna pegawean bilang jelo lamun ndeqman pedas Allah Ta'ala niki. Ping limane katawa prana wasta niki. Jari saq kelime kali mangkin ade saq tulen-tulen wikanan. Mbe perbedaan jasad, arwah, ruh saq kance nyawe? Jari arwah niki berbeda kance ruh. Ruh niki berbeda kance nyawe. Laguq antare nyawe saq kance ruh ndeq bau bebelas. Nyawe basen tiang pelungguh papuq baloq laeq, semata-mata saq teparan nyawe niki adalah zat saq mutlak. Ye ampun kene. Iku sun amiarsa. Iku sing hang miarsa. Jari pendengah tiang pelungguh niki ye taoqne kumpul segale macem rahasia. Pendengah paling julun dateng, pendengah paling julun telang. Ye ampun teceritaq mayit masih dengar suare terompen dengan saq bilin kubur, pendengah masih araq leq derike. Lamun tetep araq pendengah leq derike, ndeq jaq sede-sede mayit niki. Ye awinan bangkit daripada rukuk menuju kepada iktidal, sami Allahu liman hamidah. Tentu berbeda penafsiran syariat kance hakikat leq dalem kalimat sami Allahu liman hamidah. Tegas ike sewiji-wiji. Tegas ike sewiji-wiji, ade saq papah isiq tewikanan, ade empas isiq tenenaoq. Maraq misal Al-Fatihah saq tebace niki sebenar jaq ndeq kanggo tewasal Fatihah leq dalem setiap tegawe ibadah niki. Berhentilah engkau sejenak di dalamnya setiap ayat yang kau baca. Bismillahirrahmanirrahim. Adeq teberembok doang sekali, pedas ruen bismillah leq awak. Nikilah memasuki pada puji kadim bagi kadim, hidup memuji kepada firman-Nya sendiri. Hidup itu yang memuji kepada kerajaan-Nya sendiri. Hidup itulah yang memuji kepada zat sifat asma af'al-Nya sendiri. Niki siq ruen rahasie saq aran manusie niki. Kang pandite, kang aran sipat. Sebener-bener saq teparan pandite niki adalah kekasih Allah. Ie mule sipat. Sipat niki adalah rupa, sipat niki adalah warna, sipat niki adalah cahaya. Ie ampun tesebut suwahan Nurullah tipaq Nur Muhammad niki. Doyan tan histue wetek-wetekne. Jari leq dalem sipat cahaya demi cahaya niki, mule ie taoq tokol leq bumbunan aras lolor utek tiang pelungguh. Awinan nike semate-mate penandaq waktu saq jaq berangkat uleq, karing 99 jelo tejaq berangkat uleq, sampun araq penandaq leq derike. Laguq lueq dengan ndeqne menyadari penandaq-penandaq nike. Lampun teceritaq karing 99 jelo tejaq meninggal, geriqn selembar daun kayuq Sajratul Muntaha tesangkap siq malaekat maot. Mbe-mbe laeq tetep teturut isiq malaekat maot niki. Suahan liwat dengan nike karing 44 jelo. Suahan nike karing 3 jelo. Angkaq cobaq de perhatian. Lamun santer laloq siq melet makanan isiq dengan saq lelah sakit, ane perhatian karing 3 jelo noh jaq meninggal niki. Ie bates-bates ruen leq dalem perjalanan saq mule rahasie niki. Dening pekerti nipokon. Niki taoq rahasie, wa arsyuhu alal ma, kerajaanku itu di atas air. Mbe ie taoq kerajaan Deside Allah Taala lamun balen jaq lueq tepade wikan Ka'batullah? Tentu sekali araq kerajaan, araq balen, araq tetamanan, araq pekantoran masih. Ampun teabadian niki saq mbe teparan Baital Ma'mur, saq mbean teparan Baital Muqaddis, kance saq mbean teparan Ka'batullah niki. Ie ampun araq Masjid Kiblatain. Baital Muqaddis leq kiblat pertame, terus tepindah ojok Ka'batullah. Tentu sekali dalem perjalanan Deside Rasulullah niki, ie saq beleq laloq rahasiene niki. Sengaq Deside Rasulullah, "Wa ma yantiqu anil hawa min huwa illa wahyu yuha." Segale macem perjalanan idup Deside Rasulullah niki adalah kance perkataan, adalah wahyu semata-mata, ndeq naraq berdasarke napsu niki. Sok kecancan wetek niki. Sok cancang otek niki. Jari leq dalem lolor utek tiang pelungguh, ie taoq nemule saq teparan Roh Idapi, Ruhul Kudus, Roh Rabbani, Ruhullah, ie lingkungan Baital Ma'mur leq derike. Tan pegat angucap-ucap. Ie saq mule ndeqne putus-putus entan mengucap leq derike, ie ampun detakan jantung, edaran darah, tarikan napas, kerdipan mata dan pendengaran tiang pelungguh niki adin selapuq beribadah. Ie ampun bebase pare pengelingsir tiang pelungguh sami laeq, ndeqne putus-putus saq sembahyang niki. Sing tingal ikang dadi sembah, sing cipte ikang dadi puji. Mbe saq muni serioq, ie wah jari puji sembahan. Mbe saq siq dengah, ie jari puji. Tentu sekali araq penggitaq pendengah zahir, batin, gaib niki. Muah kecancang ikut Montan tesimbing leq deriki, perpecahan, perceraian-perceraian, perpisahan demi perpisahan antare ruh tiang saq pituq niki. Ruh tiang pelungguh saq pituq niki jaq bergantung tipaq ruh Allah lain bergantung niki. Ampoq naraq teparan roh jasmani, roh rohani, saq kance roh nabati, jaq lenyep tipaq ruh Allah niki. Gawini doyan pamitakan. Jari leq dalem kedoyanan niki mule ndeq naraq lain, berembe care lemaq waktu saq uleq niki, mbe saq berbeng idup adin ie bait idup, adin engkah kadu Subandar lemaq niki. Ie tate care niki, ie ampun terbukti eleq sopoq dengan saq mule berilmu, tentu sekali entan tepesilaq isiq montor saq solah ngadu asih, sengaq dengan berilmu. Lamun dengan saq jahat jaq nu buser dateng. Ndeq nuah beri salam, oh tediktak lawang tebolek belek. Nah, nikilah manusia yang bersifat al-hayawanun natiq niki. Tenemus sang pandite amrih si Jari adeq saq tembus mule leq dalem amri. Sengaq tiang pelungguh niki adalah khalifatullah fil ardi, wakil Allah Taala leq atas gumi niki. Tiang pelungguh entan teciptaq siq Deside Allah Taala. Laguq kembeq ndeq tuah taoq mbe saq ngewakilan niki? Tetep tejaq sebut bilang jelo sekedar aran. Karena kodeq masih ceket nyebut aran niki. Nah, niki antara zat sifat asma saq kance af'al niki. Ye adeq saq nyate leq ragen tiang pelungguh niki selapuqan. Hamarang dasurite ike. Ye saq mule teparan dasturi ya ahlal wakti niki. Dastur adeq saq mule bedait kance saq mule ahlul wakti, saq ndeq niwah lupaq eleq waktu niki. Nah, niki tingkatan-tingkatan sembahyang saq leq dalem zahir batin saq kance gaib niki. Ye adeq saq bau gamaq turut mane-mane sekediq tate care papuq baloq tiang pelungguh saq laeq niki saq tulen-tulen dateng leman Allah tanpa hijab, muq langsung kembali kepada Allah. Inilah perjalanannya para waliullah, para waliullah niki. Iye ke kuace den gurune. Coba iye mangkin tepite mangkin adeq ndaq kadu perajahang SD doang mangkin leq beragame. Coba perajahang-perajahang SMP, SMA dateng perguruan tinggi. Nikilah telambang jari syariat, tarekat, hakikat, makrifat niki maraq entan pendidikan formal. Araq sekolah SD, SMP, SMA dateng perguruan tinggi. Ndeqne mungkin dengan masih sekolah leq SD jaq taoq